Lairon sun Singu mabu tainarakba Khoyumoiba mana penbire Atiyada Lachin mapai mapai Malung saung iroinana Koipai paituna sanare Lachin masu ole Lachil khongnet naduna Malem laida kumlakpugum phawale Ising nungchit ki phibam amadi Moirang nanbi turel akoibagi phibamda ahong balai Karigi sulawe Khudimak sin takle Singu magi Thawai mirin asang bana Lachil sangu sangu Khongnet naduna Malem laida Sanagi kairakta Kumlakle haiduna takpani Lakpagi mami Malang amadi Humoiba Lachin singado Uru uru laina Nanbi turelgi Hiden mata phabaduda Lai gauriba mapaduda Lachil lagale Lachin duna Lairin mateki Maung oina Nongmadol duda Saphungli Yengbada Thukek lauba phawe Haujikti Khayom lakpa loirabada Sapai be maibina Lai puba Mi anigi Higau phi manungdagi Ikonbu Nahi fu anido Lauduna Laining thawna Yeta Lairembigina Oigi khubakta haplaga Sakoina Sabaga loinana Satek tamlaba matung Safu anido Higau phi manungdamu Hapsillaga Amaibina Lai themkalai Lai themkalamdaida Amaibina Lai puba nina pairiba Isai pu anidagi Hiri langado tingthok laga Hiri chayani lauduna Layum mani Langaduna Ahum lag yet laga Pulap na pai Lang mari Ani dumana Laibak ta tadanaba Maibigi lengbanda Tahalle Matung da lep liba Ani Oi oiramna Khut yetna Layum pairaga Ising mapanda fam laga Makhut oina Sarik hingladuna Layum do Ising da chup chup lupe Maibigi inapi masi amana Mamai khara kuplaga Kokshet chet Makok kumliba Fijina sarik pai Layum ising da lup Matam maduda Amaibina Matam maduda Amaibi Laihauron cholaktuna Khangaudana Singu lai Kaidong lai Aduga sumna Amaibina Singu lai pausia lai Hai Taibang ipari imom sa Layu khoyum si dabai di lairiye Kumsi aigi kumja Harau aigi saksenta Thaudok aigi kumai sanarakpa Khunthok aigi manin nai Khunkha aigi marang hawange Layu khoyum si dabai na Khuning aigi laina ka Khubak aigi laikhan tha Maikai mari sungdai nipal koina Laini yenglakpa matam Sapa waigina lanpau kala ida Namu taibang yungthong khudingi Phiral machu ahum kathok sawo Khambi maira la Yumlai oibada Chengbi changba haiduna Thawni jawo Asiwadi hairaga Mathang Laibaki oiba Khungi oiba Laipau khara chelamlaga Amaibido Taibang mirol tare Laipau loibaga Laiji irol nungdagi Hi yai haiba Thawaibu Hiri phanduna Laukhatle Aduga Isaipu Ising sokle Asum tawna Lai kaubu loirduna Laibungda lai karakle Laibung yaurakringe Lambida Thengkhang jagoi Ahum lak saduna Lai kare Kege asaibana Singu magi Taibang khunthok lon Sikap londa saktuna Khoyum yai konda Ikarakani Sanathongda Khambi maibu Khoiju lekham thaduna Oklaga Tairel pungphaina Ising chai thoktuna Singu khoyum changani Singu yai koinungi Tangbal Phamba langda Isai phu manungdagi Amaibana Laining thogi layum Hiri lauthoktuna Langado tingthoktuna pai Amaibina Lairimagi Layum hiri lauthoktuna pai Laining thau lairimagi Layum hirida Nupi phamnaibasing Nupagina Maibagi mathangda Nupina Maibigi mathangda Mathang pairaga Phamdeng liba Phamba lang yaunaba Khongthang manana Sangsil
Maduda amaibina hiraugani amaibina hiraugani hi ho hi nangbu hondiye laining thauna honbani ho hi ho hi nangbu hondiye laidim bina honbani ho hi samding taring masibu hiri phanba kawi hiri phanduna changlakpaduna laigi tangban yaurabada layum maduna laining thogi khoidau mapada amaibina soi amaibina lairimada soi masina phamba lang phamdeng liba lai adugi mathwai haple matungda ikau phu nai phu ani do higau phin yomda laining thogi ne lairimagina oida thammi layum yatba lang aduna konsillaga ikai phu nai phu da haptuna thammi asi oi loibaga amaibina laining thogi layum thokpada kurugi lay langthrai mapop manga langi laining thau lairimbe nigi marakta thammi masibu namnga lay kawi laining thogi langthrai lepo mapan laining thogi hakchang sang manglum da thammi lairimagi hakchang sang langthrai mapo taret amaga thammi masibu laihun tamba kawi senpot laipot sungta thang phiral na chingbana mafam chana chana thamle jingu thangjing lai tangbal phamban phangkhong marigi mayai makhada la la ton upna thagani lahei daba cheng chingni laphoi lapham chang thokpam haira laisa leingau thammi lai nura laibung thau singisu haitha leitha tammi amaibana tairel pungphaina lai jiklen chaiduna anam mathau kokani leitaine leita nongdai amaibana anam ha kokthok singtokpa haikat lekat loirabada lai puriba ingu phamnaiba masung phamnaibi leima ningolchi khudingma amaiba amaibi yaw jagoi lemlo khutek saba horakle leirinusu khoinong mata langleng loinana jagoi lemlo khutek sabdo yaw thaba tombina macha ningon chaklabi leirinuna jagoi sabdo uraga asuki mate pukningda nungaiba penba pokse thaja yonjabasu yarakle khallubada amuksu mabukning nungsi siramdai matamda pamena masu nupi leirinubu thaba tombibu makhut paina sinnarambani haraubugi pungkhol marakta haukhibagi matek ama ningsinglai thaba mama nang mamadi ngasi hai tamba ngamdre aina taibung pal thadokkhraga aigi isudi naitom ta haurani pikna ulen nanglakpi marai bak thidabi isu nupi se nabuk thoki nachani khat nakon bira uko mama adumaina haiganu aikhoi myam leisidi mama su hingko punna hingminakisi aigi samu haksang se irire kuina hingduna laigani haiba thajadre mangdasu hantak mar nandondo toina lai aibu lauba mama pukning hantabiganu makumang oirambasu yai siramdai mikup kharado ningsinglubada thamoi puba yarakte thaba tombi jagoi khutek tamlebi leirinubu yenglaga amuksu nungsiba phawi karisu thoknadaba lamlan bise ngasidi hek masagi i matungu tanna thanaba yadaba mari ama oirakle asumna ahanba numitki laigi thoramdo loisille laigi thoram loiraduna mama sakpi thaba tombiga loinani yumda hallai numidangi chara toklaba matung tumnaba thorang tawi tumthagi tawbaga leirinu mamitta ngasai
Moirang Nanbi Turelda Lai Ikaubugi Thoromdo Mamita Sangsang Udu Natale Saraki Makon Amaiba Amaibigi Lairun Penagi Makon Magi Napada Ninduna Adumak Laihawi Larinu Wakal Nungaina Tapna Tapna Mamit Anido Ushinki Hek Ushinbaga Mangama Manglami Manglanduda Ayang Lima Kabok Saibi Namu Taibang Mi Saduna Magi Kumden Manglan Chada Lai Langlen Kaubi Khoinong Matagi Saktam Langduna Jingyagi Umang Amada Makhoi Anita Laphu Ngaktana Khulingduna Hauba Laphu Makhongda Makhoi Ni Kakta Phamduna Lai Laphu Singduda Lairinu Munna Yengduna Lai Yenglambadai Lairinu Phuk Hogulaklaga Laphu Pambi Makhongama Tamna Changchillaga La Heki Tawi Matamduda Ayang Leima Panthoibi Saklo Langduna Laklibi Langlena La Heki Noiduna Khami Anido Awai Kum Tawni Kaidawre Khoinau La Hek Payadi Haiduna Thinglibadi Ita Langlen Ita Lairinu Hikningi Haiduna Panghek Thek Payadi Khoinau Hayengdi Singu Thangjingda Hairang Lairang Katpada La Yaugdrabadi Karamna Katkani Adobu Ita Katkadaba Hairang Lairangdo Thengadawriba Lado Yamna Magul Laiba Amada Katkadabani Hikningi Haiduna Panghek Hekpa Yadabra Yadiye Khoinau La Hekpagisu Satna Kanglon Le Satna Kanglondo Takpiyudana Nata Ingonda Hoi Taki Khoinau Singu Khoyungi Matikti Malem Sanna Lai Malem Sanna Laiba Singu Khoyum Mabu Ningsingjaduna Magi Mingle Mingkai Kharada Sak Sonjaraga Karigumba Kharada Mangonda Tamjagi Hairabadi La Haibasida Mayek Lana Santokpagi Matik Yaubana La da Haptuna Katnaribani La da Yauriba Khoyum Laiduna Kurum Jagadoriba Singu Laidubu Laitaine Aduna Santokna Singu Khoyum Lai Matik Mayaisu La Duda Singchillaga Kurum Jabayabagi Matik Mayai La da Yaui Laphuda Khoyum Laisu Saroi Ngaruisu Yaubago Laphuda Khoyum Lai Saroi Ngaruisu Lai Maram Masi Laibagi Numidangda La Hekanu Hainaribani Aidi Nahangai Asigumba Lagi Maramda Khangludi Adugira Angang Oidingi Numidang Wairam Amadi Numit Yungba Matamda Laphu Makhong Changan Hainaribado Hoi Adugine Aidi Changakte Khoinau Angang Oidingi Hona Taugun Haiba Thabaktudi Ai Taurakte Ado La Amadi Laphugi Maramda Atai Lairabasu Hairo Natai Tarage Adudi Makha Hairage Munna Tauko Hoi Sana Chengakche Lupa Chengakche Singu Nongdamche Amasu Singu Chindamche Oiba Laphugi Mathelama Saksa Haijanabada Yaugdrabadi Tinmusu Laimusu Singusu Chindam Di Haina Thajanabadagi Ipa Ipusing Saksa Haijanabada Laphugi Matelama Tangai Padana Yaunarami Masigisu Matakta Tinmu Laimuna Tinchok Lai Shoknarakpada Laphuda Usinchin Bahaina Ipa Ipusing Yawasu Lai Taibangna Sirabada Taibang Samu Haksanga Laphuga Yawanabadi Mathang Mabu Amuk Poklakani Thajane Laphudi Pamel Ura Hairabasu Pamel Unataba Mau Lingdabra Hairabasu Maringba Manama Sing La Hairabasu Manama Sing Nataba Pambi Makalamani Laphuda Lagi Matonda Lai Tongi Hairibasibu Sumbreta Lagi Matonbu Laton Kawi Latonda Lai Tongi
ꯂꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, ꯂꯥꯄꯨꯝ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯔꯛ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯂꯩꯌꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ? ꯃꯥꯌꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯅꯧ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯇꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯣꯟ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯕ? ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯀꯠꯄ ꯐꯅꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯌꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛꯎ ꯈꯣꯏꯅꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯗ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯪꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯥ ꯍꯦꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯠꯀꯗꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯄꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯄ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯥꯅꯧꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯁꯤꯗ ꯎꯅꯔꯨꯔꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯅꯣꯝꯂꯛꯇ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯥꯅꯧꯕ꯫ ꯅꯨꯖꯥꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯒ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯁꯥꯅꯧꯕ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯩꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯏꯊꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯂꯗꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯋꯥꯔꯛ ꯀꯟꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ, ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ꯫ ꯃꯥꯗꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛ ꯆꯦꯠꯄꯗ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯀꯦꯒꯦ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯤꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯪꯂꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯄꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯏꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 51 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ,
ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯟꯗꯨ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ